lorz duqv nqox. Yie haih fienx yiem lorz, longc nqox mingh zeiz zuqc zaangc. Taux haaix hnoi meih cingx mbenc cingx zaah, yie gengh oix daaih mangc gaax, meih yaac meih lauh mingh gorx. Ziangh zuqc loz-hnoi mbuo yaac gengh oix hnangv faam baengh doic, mingh haaix mbuo nzoih dongh eix. Gengh haaix hnamv jiex duqv duqv longc bun seix, diex maac yaac hei jiex duqv duqv meih zoux nyaam. O, ih hnoi hnamv zuqc doh naanc, laaix zuqc yie ganh meih maiv zinh nyaanh gorngv meih daaih longc. Ndongc haaix hnamv yie gengh kungx mangc hnangv loz, meih lauh meih yaac duqv gox, yie tov bun meih benx mienh baengh orn. Zeiz mbuo yiem yunh zien mbuo cai doix, meih gaengh bun nqoi, yie gengh oix meih daaux nqaang. Lorz beiv yie haih aengx duqv meih fingx yaangh, yie yaac meih zuqc nzauh huaang, gengh hnamv meih hnamv taux yietc liuz. ขอบคุณครับ Laengz zingh oc. O, ih hnoi hnamv zuqc doh naanc, laaix zuqc yie ganh meih maiv zinh nyaanh gorngv meih daaih longc. Ndongc haaix hnamv yie gengh kungx mangc hnangv loz, meih lauh meih yaac duqv gox, yie tov bun meih benx mienh baengh orn. Zeiz mbuo yiem yunh zien mbuo cai doix, meih gaengh bun nqoi, yie gengh oix meih daaux nqaang. Lorz beiv yie haih aengx duqv meih fingx yaangh, yie yaac meih zuqc nzauh huaang, gengh hnamv meih hnamv taux yietc liuz. ขอบคุณครับ Laengz zingh mbuo camv oc. OK, San Gueix Saeng Jaax ขอเสียง MC หน่อย Se gorngv mbuo jangx nyei mun, yie jangx nyei mun daic loh. OK, คอมเมนเตอร์เหมือนเดิม ขอเสียงคอมเมนต์จากกรรมการครับผม Yie ziangh daaih jomc maiv maaih jaax-zinh, nyaanh baeqc nyaanh zinh, nitv zinh youc sung maiv maaih. Ziex meih haih kov zingh daaih hnangv naaic, caux mienh jaaix dongh maaih biauv. Faaux deix faaux zauv gong zauv lic, meih gorngv kouv haic, meih orn caux yie diev yiem. Caux yie juangc dorngx, meih gorngv gamh nziex, meih doic hnyouv siex, mangc caux yie yiem. Laaix jomc laaix kouv, zoux bun meih naaic nzengc hnyouv. meih mienh jaax, zoux bun meih naaic waaic seix. Zuonx daaih mbuo dorngx, maiv gorngv nyungc meih, corc zuov jienv nyei naaiv dauh dorn jong. Laengz zingh camv. Laaix jomc laaix hnyouv, zoux bun meih naaic nzengc hnyouv. Aapv jiex mbong mbiouh, dongh heuc meih maaih dauh mienh jomc nyei dorn, meih gorngv zueih sox zueih suiv. Ih hnoi meih cunx, meih hnyouv meih liouh caux yie. Haaix hnoi meih yiem jienv nzuonx daaih, meih nyei mienh jaax, zoux bun meih naaic waaic seix. Zuonx daaih mbuo dorngx, maiv gorngv nyungc meih, corc zuov jienv nyei naaiv dauh dorn jong. Laengz zingh camv oc. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แหลงจริงครับ แหลงจริง ยอด สุดยอด สุดยอดอีกแล้ว ว้าว Yie oix maaih norm hnoi haic niaa. Yie ga'naaiv mbuo i dauh maiv norm hnoi lorqc. Ok. FC oc, FC. Check, check. Ok. Bun ninh mbuo duqv ถ่ายรูป dangh, caux นักร้อง orqc, Lai Guang Se Fung. Ok, ขอเสียงของ Mbuo heuc Leiz Naaiv Fuqv, yie yiem Don Tengx Laangz, Zingh Kamv, Pa'yauv Deic daaih oc. Ih hnoi yie daaih baaux nzung heuc Die Njaaux nyei waac. Yie haiz tov yietc zungv mienh muoz-doic qiex deix yie oc. Laengz zingh camv. Die hnamv mbuo za'gengh yietc liuz, hlorx daaih cingx hiuv, yietc liuz janx janx taux loh. Torv zuiz aqv die, weic zuqc yie zoux gong yiem go, hnamv maaih die nyei. Meih maaih hnoi la'kuqv, die njaaux yie dongh yie corc fai, oix hiuv duqv nyei zoux waaic nyei jauv guangc nqoi. Haaix nyungc maiv benx, oix zuqc jangx jienv maiv dungx caux doic. Zuov meih hlo daaih dieh hnoi, meih cingx daaih oix die njaaux nyei waac. Aa nutc muangx longx die gorngv nyei waac, die jongc haic nyei, meih duqv jaa gong zoux. Daaih zoux lienx ndeic, yietc liuz yietc seix gengh se jomc kouv. Oix zuqc longc hnyouv dorh sou, dorh duqv gong zoux, gauh taux meih ganh. Maiv la'kuqv die njaaux nyei waac, jangx jienv nyei nyei diuh, jiex hnyangx nzuonx taux biaux liuz, maaih orv maaih diuh, tiuv mingh baaix deix. Nyei die heuc ninh daaih, gorngv ninh mv daaih oc. Die aac, yie gapv jienv video nyei, mv diuh nzung naaiv yie baaux bun meih oc. A'nutv muangx longx daaih gorngv nyei waac, daaih jomc haic nyei, meih duqv jaa gong zoux. Daaih zoux liangx ndeic, yietc liuz yietc seix gengh se jomc kouv. Oix zuqc longc hnyouv doqc sou, doqc duqv gong zoux, gauh caux meih ganh. Meih la'kuqv daaih nzauh nyei waac, jangx jienv nyei niaa, yie yaac jangx taux yietc liuz. Yie yiem naaiv bung daaih maiv dungx zoux haih haih diuh, jiex hnyangx nzuonx taux biaux liuz, maaih orv maaih diuh, tiuv mingh zaaix deix. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Laengz zingh. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, dorc aac, laengz zingh oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic camv oc. โอเค นายฟุ แซ่ลี่ ขอเสียงปรบมือ FC Laengz zingh oc. โอเค Laengz zingh, laengz zingh camv oc. ขอเสียงคอมเมนต์จากกรรมการหน่อยครับผม